Ang ubuhan gula tamu na imirio karitu, dangur kimata bahi itinda, bata patuama ngarangiangu, rukuna na pemeringu yeti, la kanal YouTube YKB GKI TV. Pandai tadihana pulu na miri, malonda tamayang. Do miri ala ama mamaninggo la awang majanga, ama bawa manggau, la tamu na miri ma imirio karitu. Ama na makapipi kerah manukama dang nangah matuamu la dalu bang pelaku na luri. Lare hina iya na miri dang paweli etima mamonunggau. Mata arua kaundutun daki peramau arukama dang nangah matuamu kanadu buhang manyakala petingru nguna puluh kali panaungumu. Mamonunggau miri la dalu pamakataku ya na puluh kali panaung. Pamakataku ya dangu paweli etima. Dangu bumiri kau papeku arukama. La pelaku ya la daluri na pauwa munggama. La tamu na miri mai mirio karitu na pulo na maluri. Makarai kau do miri ala ama ma maninggo la awang majangga. Amin. Ang buhanggu na pulungu dapat dihandala rehin ayana beling ulam buku wasiatu. Na pingina na pawainda bulungu katapi unang Yohani la kawudu tailu la mata telu kambulu hau lupa la mata telu kambulu nomu. Na pa manginjirunda yadu yaka la mata telu kambulu nomu na nama wana. Yakanggamu mawainya ana mangunanya ka naluri pelupangu taka na mandapatingnya da ia ita ananya naluri taka na hanga na i Allah padaingu na padua lenyona la mata tel kambul nomo. Ang buang gula tamu na imerio karitu na haatu na anak kiada na ngalang patanda ya nang gambaru singa na maninya lambuku na pinya nanggoro na welingu lang gambaru luri dangumbui na pihalanya mahada na rukuna na singa nuna alaka bunda bana napapina no dan napahama apa napambada kali ndamba na nyuna rukuna bana tabukuya bana italuhanya ka na heo na singa. Ang buhang gula tamu na imirio karitu tunanumbu na luri haraninda na dangu na tau na mapinya na rukuna imiriehu dangu na pinya pamanginjiru ya nandala runa na lima tua malangataka yaka ihu na lurinda nyuta bata pamandunya na mapingunda dangu nyuna ang buhang gula tamu na mirio keritu na padihandala lod nahu na pabanjaruanya na rukuna imiriyehu karitu nama mai weliditangu dan napahama dangu yapa kanggarambuya nama welingu la pintana yan imiriyehu karitu napatakanya nama welingu la awangu kanado nyuna bama pawelingu la awangu ya dangu nama mangu yang bunda banaka na hakum binu welingu lai miri Allah. Ang buhangku latamu na imirio karito. Imiri Allah na wanya nangahulay nyuna imirio karito. Na mandaningu dirangu. Pangitan na niya ng buhango na iama hanggango la anana. Lay nyuna pawang halaya kambunda bana. Yakanggamu na maway niya iana mangu na niya kanaluri palupang wana. Tawaya imiriyo karitu da ia aya kata mangaku langaru jua taka takaradaku palangatakangu mapudi hanggangu lainyuna baberi ia na hau anda na mahanggangu laluri pelupang ang buhanggu latamu na imiriyo karitu na waindanya imiriyo karitu
Yadu ya batahuharu halanya bunda banalurinda hanggang ulay nyuna. Napangadang unda kana botang bata pamandunya na papuing unda. Nangia pahanganya na lurinda nyuta. Na pintana badira dangu ya na mawuan duma la paparhaya ya. Takadidi ayay miriehu keritu. Na maweli ditangu dangu na mawuan danya manjaku. Malawanyuta na luri dangu na pawai kana luahangu. Batarongu ya nanggoru na nyuna. Karuduku lapulu na nyuna. Dangu kata pahakahingu la lurinda. Na makaninu ya na ambuhangu dangu na matubangu la nyuna. Amin. Malado tambayang. Domiri ala amama maninggola awa majaga. Alamanya kala peting rongu na pulupia kali panaungumu. Kapipi karahaman aru kamamiri ilupangu la dalu bang pelaku na luri na pawa munggama. Padayang mamanya miri la papawele nyumu. La patembi mara kula nyumu. La tamu na miri mai miri okaritu. Makarai ko do miri ala amama maninggola awa majaga. Amingu. Ang buang gula tamu na miri okaritu hupulai iya ana na pulung na padihan dalarih na yana. Ambu meruambadu la like, subscribe dan matawa. Bata pangalanya na padihan dalarih na yana la angumbuhan dambu nda badaka. Datau na mapawai lai miri dangu na marinjongu la patanda ya miri okaritu. Kanadu nyuta bata merangga pandulangu la dalu bata buat baru ya na pulu na miri dangu angumbuhan da la yekabe. Matawa kana papurunda wai mengolong wai meringu welingu lai miri yehu karitu.